Biz küçük diye basit görüyoruz. Birinize desem ki şuraya bir koyun resmi çizin. Çizer değil mi? Bir de bir pire resmi çiz desem arkadaşa. Onu da çizer. Ama koyunu koyun kadar, pireyi pire kadar çiz desem. Hangisinde zorlanır adam? Pire de canım. Şimdi koyunda olan her şey pirede de var. Onu şimdi nasıl çizecek? Pirenin gözünü. Arkadaşlar biz çizemiyoruz. Allah yaratıyor. O toplu iğnenin ucu kadar pireyi Cenab-ı Hak neyi yaratmışsa mükemmel yaratıyor. Biz küçük görüyoruz, hakir görüyoruz. Biz hakir görüyoruz. Yoksa Allah'ın yarattığı her şey güzel. Allah'ın yaratmadığı bir şey var mı? Allahu haliku külli şey. Allah her şeyin halikıdır. Her şeyin haliki olduğu için biz tevhid dinindeyiz değil mi? İslamiyet'in özü esası nedir? Tevhid dinidir. Vahid bir demek Arapça, tevhid bire bağlamak. Suyu yaratan Allah, beni yaratan Allah, herkesi yaratan Allah. Hava zerresini yaratan Allah. Bakın bir elden olduğunu şuradan anlıyoruz. Atmosfer, yer çekimi, kan basıncı, dünyanın dönüş hızı, güneşin çekime hızı. Aradaki mesafe ve dünyanın etrafındaki dönme hızı hepsi birbirine muvafık. Biri birinden zerre saniye şaşmıyor. Demek ki bir nizam var, bir intizam var. Bu nizamın da bir nazzamı var. Arkada faili göreceğiz. İşte dünyaya gönderiliş gayemiz bu nizamın arkasındaki Allah'ı görmektir. Biz buna iman diyoruz. Yani marifet görünmediği halde aklen, istidlal ile delaleten bilmektir. İşte görmediğimize iman ediyoruz. Bernard Shaw öyle diyor. İman görülmeyene iman etmektir. Mükafatı da görülmemiş olacaktır. Görülmemiş bir mükafat da bizi bekliyor. Yani hadisi şerif manası ha. Allahu azze ve celle, aziz ve celil olan Allah diyor ki, diyor Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i kutsi'de diyor. Allahu azze ve celle, adettul ibadiyes salihin, ben salih kullarımı hazırladım. Ma la aynun ra'et ve la uzunun semi'et ve la hatara ala kalbi beşer. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş bir muazzam, mükemmel bir cennet hazırladım, ihsar ettim diye. O cenneti, o görmediğimiz, Cenab-ı Hak diyor ya, اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, o benim kullarım, görmeden iman ederler. Zaten iman görülmeyene iman etmektir. Benim cebimde bir anahtarlık var, görmüyorsunuz. İşte o iman etmeniz size değer kazandırıyor. Ama arkadaşlar, benim elimde bir yüzük var desem inanıyor musunuz? Hayır, görüyoruz, şahit oluyoruz. Şahit olmak başka, iman etmek başka. Onun için görmediğim şeye iman etmem diyen adam kadar aptal, adam kadar basiretsiz, yani sefih bir cümle olamaz. Ya görmediğim şeye iman etmem. Görüyorsun, şahitsin. Yani neye iman edeceksin? İman görülmeyene iman etmektir. İşte görülmediği halde ben mesela Fatih Bey'in sesi görsem, o Fatih Bey hoş geldin. Ama içeriden ayakkabısını koyarken, hatta böyle adım atarken bu adım atmak onun desem, işte marifet sahibi oluyorum. Bak, gelmesinden, nefes almasından görmediğim halde adamı tanıyorum. Hatta Cenab-ı Rabbul Alemin bizim her birimize ayrı hasiyet vermiş. Her birimizin sesi ayrı. Hatta öksürmemiz bile ayrı. Öksürmemiz. Öksürüyorsun, adam öksürüğünden tanıyor. Bizim orada birisi 3 sene arayla biri caminin arka safında öksürmüş. Ona demiş, bu Kemal abi İstanbul'daydı ama ne zaman geldi? Bir dönüyor bakıyor ki arka safta. Öksürüklerimiz bile farklı. Hatta bakınız, gidiyorsunuz evinize, akşam eve gideceksin, zile çalacaksın. Bakın, veya siz değil, siz zili çaldın. İsmini, soy ismini asker künyesi gibi mi diyorsun? Ne diyorsun? Ben. O beni sadece sen diyorsun. 8 milyar içinde o ben demek var ya, onu sadece sen diyebiliyorsun. Kapı açılıyor. Yani hiç evin, ya ben diyorsun da hangi ben, kimse sormuyor içeriden, değil mi? Diyor ki bu ben diyor ya, bu bizimki diyor. Geldi diyor. Yani Cenab-ı Rabbul Alemin sanatı bu kadar mükemmel. İşte o görmeden tanıma işine biz iman diyoruz.
Bilme işine iman diyoruz. Bunun karşılığında da inşallah görülmemiş bir cennet alacağız.